Спорты галуан Манеж-ы спортивон, технологон гӕрзтӕ иууылдӕр ивд ӕрцӕудзысты. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министр Кочиты Сослан. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, Манеж-ы рацарӕзт райдайдзӕн иннӕ аз. Ныридӕгӕн Уӕрӕсейы спорты министрадмӕ хъӕугӕ гӕххӕттытӕ балӕвӕрдтой. Уым ацы аз уынаффӕ рахӕсдзысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кӕныны тыххӕй. Кочиты Сослан ма куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй афӕдзы дӕргъы Дзӕуджыхъӕуы райдайдзӕн дыууӕ егъау спортивон объекты арӕзтад. Ӕхгӕд футболон манеж ӕмӕ 500 метры дӕргъӕн бассейн.